Kulumak lishabile silika kwa Jesucristo, Hoxtibaon San Juan. Kishchile Jesús re. La indipe, likyal utlikyua. Ma anina shikrik in likyukaber, kuinkata sa inkaba. Kuinekenau ku lain, tenawak kiru likyukwa. Ut chalen anatkwan, nekenau chikru, ut erilongru. La Felipe Kishchire. Kakwa, kutsikul likyukwaber, utakohla kacho. Kishchile Jesús re. Akhunshil ni oksa iyang a Felipe. Matokmahina kanaku, lish ilokku rin ru likyukwaber. Kaput naknakajilaat, ut chikuri likyukwaber. Mainkana kapap naklain kwangking rikin likyukwaber, ut likyukwaber kwang kwikin. Ebri atin lininjere, moko inhunesta kwip nakninje. Ali likyukwaber likwang kwikin, aan linabanon pre likafe. Papamak naklain kwangkin rikin likyukwaber, ut likyukwaber kwang kwikin. Winka, papamak sash kabaeb lishninkan ru impano. Relikchiyal ninje ere, ani napabankwe, anak kwe tishpano, lishnin kalpano, linin pano lain. Ut kashal nin kepchik chiroe bain tishpano. Panak shikwe rikin likyukwaber, ut chishunil litetsama sa inkaba, lain timbanon kre. Renak likyukwaber tanimak lokal rikin likaholber. Wikwang aru tetsama sa inkaba, lain timbanon kre. Ratin likakwa, Insan lokal kakwa.